Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para ibu nyai, para wali santri, wali murid, para asatidz, utamana asatidz ustadz senior, bâdâ Bapak Mahfud Alfi, bâdâ Ustadz Hamdani Wahab, bâdâ Ustadz Haji Mubarok, bâdâ Ustadz Muhammad Wadud, panèka senior-senior kabbhi. Bân para sadhâjâna staf pangajar, baik utamana staf pangajar neng lingkungan I'dadiyah Putri Pondok Pesantren Miftahul Ulum Kebun Baru, sadhâjâ para tokoh alumni, bâdâ ketua alumni, bâdâ ketua IASBA, Bapak Subianto, sadhâjâ alumni putra-putri tantona, karena samangkèn ca'èpon sè èondhâng tokoh-tokoh alumni jhughân diundang. Sadhâjâ para alè'-alè' santrè, utamana sè bhâdhi èwisuda arè samangkèn. Kènto, dhân kaulâ belum pernah selama dhâddhi pengasuh memberikan sambutan neng Pondok Pesantren Putri kènto. Pernah satu kali mungkin. Kènto bân samangkèn kènto kedua kalinya. Korang onèng ponapa yang terakhir atau ghi' bâdâ polè. Mon dhuli andi' nyaè, berarti yang terakhir. Mon ta' dhuli andi' nyaè, berarti ghi' nyambhut polè. Panèka kaangghuy aparèng onèng dâ' panjhennengngan para wali santri, bân dâ' para alumni, jhughân dâ' para santrè, bahwa pengasuh Kebun Baru kènto ghi' bâdâ. Bân insyaallah, Kebun Baru kènto akan terus berlanjut ila yaumil qiyamah. Siapapun pengasuhnya, bâdâ atau tadâ' pengasuhna, tapè pondok pesantren kènto akan terus berlanjut. Mestinya kènto lagghu' neng acara puncak dhân kaulâ memberikan sambutan, tapè karena tadâ' tokoh alumni ca'èpon, karena tadâ' wali santri jhughân sakonè', maka dhân kaulâ memaksakan diri nyambut samangkèn. Di samping lagghu' kènto acarana dhân kaulâ mopadat, bânnya' acara undangan mantan, jhughân undangan-undangan sè laèn. Para asatidz, para seppo, para wali santri, para alè'-alè' santrè. Visi bân misi dâri wali santri, dâri santrè, bân dâri alumni kènto sèttong. Visina kènto sèttong. Ponapa? Èngghi asantri bân kaluwargana, bi syahidi halihi huwa may ya'tasim bihablillahil matin wa yattabi'u bi sunnatir rasulil amin. Dhâddhi, sè anyama santrè panèka orèng sè negghu' talèna Allah, orèng sè negghu' Al-Qur'an, bân orèng sè atoro' lalampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka sè anyama santrè. Baik sè aktif è pondhuk, ataupun sè ampon kalowar, ataupun orèng towana. Sanajjân orèng towana ghellâ' ta' pernah mondhuk, ta' pernah ngajhi. Palèng bhunten ngajhi ka ana'na. Ana'na sè mondhuk kodhu aberri' conto ka orèng towana, sapanèka. Panèka visi bân misi dâri santrè, wali santrè, bân alumni. Negghu' talèna Allah, negghu' Al-Qur'an panèka bânnè ngèbâ Al-Qur'an ka bârâ' ka tèmor. Bânnè maca Qur'an ka dâjâ ka lao', bhunten. Tapè ngamallaghi èssèna Al-Qur'an. Ngamallaghi ponapa sè ètuntut sareng Al-Qur'an. Panèka maksoddhâ negghu' Al-Qur'an. Èncana Al-Qur'an jhubâ', jhâuwi. Èncana Al-Qur'an bhâghus, lakonè. Can rèng mangkèn kennengnga kennengngè, lakona lakonè. Orèng binè' kodhu dhâddhi orèng binè', orèng lakè' kodhu dhâddhi orèng lakè'. Mangkèn lik-tabâlik, kadhâng rèng binè' dhâddhi rèng lakè', rèng lakè' dhâddhi rèng binè'. Kadhi napa rèng lakè' dhâddhi rèng binè'? Kadhi napa rèng binè' dhâddhi rèng lakè'? Molaè dhâri pondhuk, langsung leppas jilbab, langsung ngala' jin, langsung ngala' kos ketat, ngala' kontak sepeda, pas kemudian ngabbher nompa' sepeda. Panèka orèng binè', orèng binè' sè kè'-malakè'. Orèng lakè' sè mabinè', èngghi. Orèng lakè' sè manja, ta' tegar, ta' tegghes. Panèka nè' mabinè'. Ponapa sè ècèpon Al-Qur'an bhâghus, lakonè. Ponapa sè ècèpon Al-Qur'an jhubâ', jhâuwi. Jhughâna kalabân diperkuat ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi. Ponapa sè èlakonè Kanjeng Nabi, panèka ampon lakonè. Ponapa sè èjhâuwi Kanjeng Nabi, ka'dinto jhâuwi. Sanajjân visi bân misi padâ, bapa'-bapa', para ibu, para ibu wali santri, para ibu nyai, para alè santrè. Sanajjân visi bân misi padâ, tapè tugassâ ta' apa? Ta' padâ. Mon wali santrè panèka ngampong cellep ka na' poto. Dhâddhi, mon andi' na' poto, kodhu dhâddhi na' poto sè bisa nyelleppè ka orèng towa. Baik ghi' odi' maupun bâdâ, maupun ampon sobung omor, ponapa polè? Mon rèng towana ghi' odi', na' potona panèka dâ' remma sè abhâktè ka orèng towa, ta' bân-labân ka orèng towa, ta' abhentak ka orèng towa, noro' parèntana rèng towa. Dâpa' ka roma, "Dhu, apa la, Bu'? Mala bânnya' ngoca' bhâi." Jhâ' sanèka. Dâpa' ka roma, lè'-alè' rèya dhâggi' nyèyom pèpèna embu'en. Dinah pas kalabut dhâk napèna ta' arapa jhâ' dinah. Nyèyom tanangnga eppa' embu'en, nyèyom pèpèna eppa' embu'. Mon sè ghi' odi', mon sè la tadâ' omor, langsung ngala' Qur'an, entar ka asta, acabis ka abah bân ummi. Nèka tugas rèng, apa napa nyamana? Rèng towa nèka ngampong cellebbhâ na' poto. Bân ngawasè na' poto salama bâdâ è roma, salama bâdâ è pondhuk. Kaulâ sebagai pengasuh bân para asatid neng ka'dinto, coma abhânto adidik ana'na panjhennengngan. Amanat sè asli panèka amanat, kawâjibhânna panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy adidik na' poto. Kawâjibhân santrè panèka nyarè èlmo sambi ngamallaghi. Fokus utama santrè sè ghi' aktif panèka nyarè èlmo sambi amallaghi, ngolak sambi amallaghi. Panèka tugassâ santrè. Tugas alumni ngamallaghi èlmo sambi nyarè èlmo. Dhâddhi bâlik sakonè' coma, Bu'. Mon alumni, mon santrè aktif panèka nyarè èlmo sambi ngamallaghi. Dhâddhi, ponapa nyamana, ngolak ètompo' è ghudhâng, ngolak ètompo' è ghudhâng, ngala' sakabhutowan. Mon sè alumni panèka, tugassâ panèka ngamallaghi èlmo, ajhuwâl èlmo, ajhuwâl dhâghângan sè ampon èkolak salama bâdâ è pondhuk. Mon korang, ngolak polè. Tapè karna ampon nompo' neng è ghudhâng, la bânnya' èssèna ghudhâng, sanajjân ngolak, nè' sakonè'. Dhâddhi, ponapa nyamana, fokussa santrè aktif panèka nyarè èlmo sekaligus sambi èamallaghi. Manabi alumni, ngamallaghi èlmo sekaligus sambi nyarè. Termasuk èngghi dhân kaulâ dhibi', èngghi moghâ-moghâ kita semua, dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhughân para asatidz ka'dinto, termasuk santrè sè bisa ngamallaghi ka èlmo. Para bapa', para ibu, jhâ' bapa' malolo. Èssèna bapa' malolo è roma nèka. Para ibu, para bâli santri, para seppo, para alè'-alè' santrè. Di samping itu, kita semua, dhân kaulâ bân panjhennengngan, para wali santrè, para santrè, para alumni, panèka tugas bersama sè harus kita lakukan, panèka menjaga pondok pesantren, menjaga tempat kita mondok, menjaga kennengngan potra-potrèna panjhennengngan nyarè èlmo. Jhâ' sampè' pondok pesantren panèka, jhâ' sampè' pondok pesantren panèka hancur. Jhâ' sampè' pondok pesantren panèka asah. Dhâddhi, kodhu bâdâ santrè sè mencari ilmu dâ' ka'dinto, èngghi harapannya dari sadhâjâna potra-potrèna alumni ka'dinto. Potra-potrèna alumni silahkan mondok ke mana saja, silahkan. Tapè palèng bhunten tekka' sataon, palèng bhunten sataon, nyèpper ghâllu dâ' Bun Baru. Nyèpper ghâllu. Dhân kaulâ na' poto sakaluarga, mulai dâri sataretanan sadhâjâ, ka'dinto alumni Sidogiri. Bân kan-ponakan dhân kaulâ jhughân alumni Sidogiri. Insyaallah na' poto dhân kaulâ taon depan, taon bulân Sabâl sè bhâkal dâteng ka'dinto, bhâkal diantarkan dâ' Sidogiri. Nomer sèttong, ngambri barokah dâ' ghuru. Nomer duwâ', mènangka li'ila'i kalimatillah. Nomer tello', sopajâ sakaluarga èakoè sebagai santrè Sidogiri. Saterrossa, malè abâ' ta' arassa mowang ka pesantren. Karena bânnya' alumni-alumni samangkèn panèka, sala ana'na ta' mondhuk, ghi' ca'-ngoca'è ka pondhughâ. Sè ta' èkasennengngè coma pangasuh. Sè ta' èkasennengngè coma personal. Pas toros ka pondhughâ, jhughân mèlo tampèyasanna bâdâ tadâ'. Ngako. Dhâddhi, ngèrèng pesantren ka'dinto, karena ka'dinto merupakan syiar Islam, syiar agama, maka pesantren ka'dinto harus tetap berkiprah di tengah-tengah masyarakat. Èngghi saompamana neng pesantren ka'dinto ampon sobung sama sakalè santrèna. Jhâ' atarè santrè sakalè, pas ètemmennaken tengghâng sakalè bi' dhân kaulâ saka'dinto. Èghâbâyâ toko sakalè saka'dinto. Mon lakar lakèng sepakat pesantren ka'dinto akan dibubarkan. Ghâbâyâ ponapa èngghi kakana panè? Yâ, kakana èjhuwâlâ lebbi. Lebbi dulat polè bagi dhân kaulâ. Ibu-ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, panèka dâri awal dhân kaulâ aghântè almarhum Kiai Haji Muafa, kapangasuhan ka'dinto kapangasuhan tunggal. Dhâddhi, molaè dhân kaulâ aghântè, tadâ' pangasuh putri, tadâ' pangasuh putra, satu pangasuh. Dhân kaulâ kadhibi'. Alhamdulillah, pangasuhna panèka ghi' sehat, ghi' seggher, ghi' odi'. Sayang abhujang. Ghi' bânnè kèng ta' usaha, Pak, Bu, bânnè kèng ta' usaha-usaha. Bâdâ sè na'-kana'an ghellem, rèng towana ta' ghellem. Bâdâ rèng towana ngarep, na'-kana'an ta' ghellem. Bâdâ sè ghellem kabbhi rèng towa bân na' poto, dhân kaulâ ta' ser, mon ta' ser ghi pasra'aghina ghi. Èpaksa'aghina. Bâdâ sè bânnya', sè bânnya' èngghi dâri ka'assa ta' ngarep, ta' ghellem, ghi kaulâ bâdâ ta' ghellem, ghi jhâ' ta' kennal. Bân dhân kaulâ pasra dâ' Allah, ponapa kasokan Allah, ponapa ghi' èparèngè Polè ponapa bhunten, iyâ pola bâdâ santrè cocok, silakan mau mendaftar, silakan. Ponapa ghi' parèng kalowarga polè, tapè dân kaulâ pasra dâ' Allah bân dân kaulâ siap. Siap menjadi khadim di Pondok Pesantren Kebun Baru, bagaimanapun keadaannya. Ponapa dân kaulâ kadhibi', ponapa andi' kalowarga, dân kaulâ siap. Manabi ampon ka'ènto sè èkasokanè Allah. Ibu-ibu sè èmoljâ'aghi Allah, bân para alumni, para ibu nyai, ponapa sè èbulângngaghi alumni terutama? Ponapa sè èbulângngaghi Nyai Mahbubah neng pondok pesantren ka'ènto ngèrèng para alumni ka'ènto sopajâ bisa menjadi contoh di rumah maupun di pesantren. Dhâddhi, para alumni sè pernah ngajhi dâ' almarhumah Nyai Mahbubah, è romana ka'ènto amallaghi. Kadhi ponapa tèngka ghulina Nyai Mahbubah? Ponapa Nyai Mahbubah ka'ènto segghut ca'-ngoca'è orèng ponapa bhunten? Ponapa Nyai Mahbubah ka'ènto istiqomah ponapa bhunten? Ponapa Nyai Mahbubah ka'ènto, ponapa nyamana, kenceng mokka'an aurat ponapa bhunten? Ka'ènto ampon sè èlaksana'aghi bi' panjhennengngan. Baik è roma bân panjhennengngan sè ngajhâr dâ' ka'ènto. Katemmo bân santrè Kebun Baru sanajjhân ta' ngajhâr, santrè binè'. Ka'ènto lampa'aghi ponapa sè èlaksana'aghi bi' almarhumah Nyai Mahbubah, ka'ènto lampa'aghi. Dân kaulâ dhibi', Bu, panèka bânnya' santrè bu'-embu' è ka'ènto dân kaulâ ta' kennal. Mon katemmo è pasar, sè onèng jâ' santrè Kebun Baru bilâ ngendhep sanèka. Oh, santrè Kebun Baru rèya. Mon ghâl-jhâlâghârân pas kala santrè Kebun Baru, palèng sè bânnè santrè. Dhâddhi ghâmpang bân, Lè'. Mon terro temmowa bi' engko', la ghâl-jhâlâghârân bân katemmo bân engko' è pasar. Alè'-alè' santrè bân ibu-ibu, wali santri, alumni sè èmoljâ'aghi Allah, panèka moghâ-moghâ potra-potrèna panjhennengngan sè bâdâ è ka'ènto panèka èparèngana dhâddhi ana' sè solehah. Ana' sè solehah. Molaè dhimèn dân kaulâ menerapkan prinsip bahwa santrè Kebun Baru ta' ollè nerrossaghi dâ' sekolah tinggi, kampus perguruan tinggi sè bâdâ è luar pesantren. Tapè bânnya' pagghun maksa. Rèng towana santrè pagghun maksa, bâdâ sè ngoca' beasiswa, bâdâ sè ngoca' èbhânto majâdi'in. Ini itu, duh, ta' èbâghi dâ' remma orèng. Akhirnya dân kaulâ ghi' angkat tangan, pon, terserah. Terserah. Sè penting, mon kèng bâdâ di luarna pesantren, nerrossaghi dâ' sekolah tinggi sè bâdâ di luar pesantren, mon parlo bi' sampèyan bân arè congo'. Tanya'aghi. Hal sè palèng dân kaulâ takutkan, mon bâdâ di luar pesantren panèka dua. Dua hal. Sè partama, rosagghâ akidah. Karena samangkèn bânnya' orèng arassa pènter, arassa alèm, ta' toman mondhuk, tiba-tiba aghâbâyâ naghârâ Islam. Mondhuk ta' toman mondhuk, ngajhi ta' toman ngajhi, maca Qur'an, maca Qur'an terjemahan, maca hadis, maca hadis terjemahan, pas tiba-tiba bercita-cita aghâbâyâ naghârâ Islam, aghâbâyâ ngobâ presiden. Abâ'na dhibi' padâ ghi' ta' ètemmo koco' bungkel la aghâbâyâ naghârâ Islam. Dhâbuna obâ lambâ', dhâbuna obâ almarhum Kiai Haji Abdul Muin, jâ' mon rowa orèng ètondhunga ka sowarghâ kabbhi. Iyâ, ta' mungkin, Pa', ta' mungkin, Bu. Santrè, tadâ' santrè panèka bercita-cita aghâbâyâ naghârâ Islam. Bânnè kèng ta' suka. Kèng daripada ngobâ naghârâ, lebbi bhâghus mateppa' abâ'na dhibi' bân kalowarghâna. Bilâ abâ' bân kalowarghâ teppa', ampon panèka, lebbiyân bân naghârâ. Naghârâ ta' teppa', naghârâ teppa', tapè abâ'na dhibi' ta' teppa', parjhuma. Dhâddhi sè nempo ajâgâ nèka, Bu, bilâ pon pottrana pottrèna sampèyan sè bâdâ neng sekolah tinggi di luar pesantren, pon la ngoca' aghâbâyâ naghârâ Islam, atabâ bhâjângnga eppa' bân embu' kalèro, èlmo sè dhâri ghuru sala, panèka ampon. Pakalowar pon. Ghânèka. Ta' osa terrossaghi polè akuliyah. Tèngghâl bâdâ è roma bhâi bhânto sampèyan. Kaulâ mengibaratkan bahwa alè'-alè' santrè sè mondhuk, baik mondhuk kanto mondhuk kamma bhâi. Panèka dhâri pondhuk panèka ibaratkan padâ bân kalambhi marè sassa. Padâ bân angghuy marè èsabun, ècangrep. Ghi' ta' èjemmor. Tiba-tiba ghâgghâr ka tana, ghâgghâr ka abu, kotor ta' kotor? Kotor. Èngghi sanèka. Dan kaulâ mengibaratkan alè'-alè' santrè dhâri pondhuk kalowar, pas kemudian kuliah dâ' kampus di luar pesantren, padâ bân angghuy marè sassa, ghâgghâr ka tana. Ghânèka. Iyâ, dhâri pondhuk pon bhâru ngalèya ka Betthet, kuliah ka UIN, tapè neng UIN ngekos, bânnè bâdâ è pondhuk parcoma kèya. Jauh lebih baik dhâri Kebun Baru, ngallè ka Unira, ngallè ka Stikes, ngallè ka sekolah keperawatan, ngallè ka sekolah keperawatan di luar pesantren, tapè na'-kana'an nyolok dhâri pesantren. Ghânèka ghi' lebih bagus. Dhâri Kebun Baru, amit. Nyamitaghina kèyaè. Èngghi, Pa'. Dâ' kamma, Pa', lanjuttaghina? Iyâ, torè lanjuttaghi kamma. Alanjuttaghina dâ' UIN Betthet. Èngghi, iyâ, torè. Bi' kaulâ sè kaulâ mondhughâ. Ternyata, ternyata, oh, ternyata, panèka ekkos di luar pesantren. Akuliyah neng UIN, kèng kennengnganna ekkos di luar pondhuk. Ila padâ bhâi. Lebih bagus sekolah di luar pesantren, tapè nyolok dhâri pesantren. Dhâddhi kehidupannya salebbina dhâri kampus, panèka along-polong bân ustad, along-polong bân kèyaè, mèlo du'ana kèyaè, mèlo du'ana ustad. Ngajhi sabhârengngan, ghi' bisa sanèka. Mon neng asrama, neng kampus sèra, pacar apel bân malem. Nèka hal partama sè palèng katako'è, rosagghâ akidah, rosagghâ kayakinan. Arassa salama ngajhi bâdâ è pondhuk, èlmona ta' sesuai. Ghânèka sè partama, bilâ kadhi ghânèka pon malarat beccè'na, Bu. Malarat beccè'na. Sè kedua, rosagghâ pergaulan. Bânnya' ca'-kanca'an, bânnya' ca'-kanca'an, andi' kanca lakè' binè', but-salebbut, tadâ' bâtesan. Ghânèka sè palèng, hal kedua sè palèng katako'è kaulâ. Yâ, dhâng-kadhâng kadhi ghânèka rèng beccè', dhâng-kadhâng ta' bisa beccè' kèya. Dhâddhi, maksodda kaulâ, mon ngallèya pondhuk dhâri Kebun Baru, ngallè dâ' kampus sè bâdâ è dâlem pesantren, panèka jauh lebih bagus. Bhânten kaulâ, bânnya' referensi pesantren-pesantren sè andi' sekolah tinggi è Jombang bâdâ, Probolinggo ka tèmor nèka, Kraksan, bânnya', Paiton, bânnya'. Sakoraja, bâdâ sekolah tinggi, bâdâ Ma'had Ali, cem-samacem. Ibu-ibu sè padâ èmoljâ'aghi Allah, panèka bân alè'-alè' sè èmoljâ'aghi Allah, panèka orèng binè' panèka, Bu, sebagai pengelola rumah tangga. Orèng lakè' sebagai pemimpin, tapè pengelolana orèng binè'. Orèng lakè' nèka ta' tao soro sassa, ta' tao. Soro atana' ta' tao. Sè bânnya' ghi, sè bânnya'. Allahu a'lam. Ompamana lakè'na sampèyan pènter massa' padâ bân kaulâ nèka pènter massa' kaulâ. Kèng mon sassa kaulâ ta' onèng. Nyetrika kaulâ ta' onèng. Sassa kaulâ ta' onèng. Amassa' èngghi mon ghun amassa' sederhana ghi kaulâ lebbi pènter tèmbhâng rèng dâpor. Adhidhi' ana', aberri' conto ka na' poto nèka orèng binè'. Orèng lakè' nèka pamimpin. Pamimpin nèka biyasana coma ngoca', "Enjâ', iyâ, enjâ', iyâ," ghighir taona. Nèka pamimpin. Mon soro pas mandi ana', soro aromat ana', soro amassa', soro sasassa', ta' tao. Ghânèka tugassa pangalola. Tugassa orèng binè'. Intina tugassa orèng binè' panèka adhidhi' na' poto. Panèka. Adhidhi' na' poto, soal lakè kennyang ta' kennyang, mon ta' endâ' ka tang masakan, kassa ondur nyarè lowar. Kè mon ta' endâ' ka engko' jhâ' nyarè lowar bâ'na. Pabhendher ghâllu sè dâ' iyâ, Fing, yâ. Moghâ-moghâ, ghi, moghâ-moghâ ponapa nyamana dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa kèngèng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bisa alaksana'aghi dhâbu, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Barangkali apa yang kamu pandang buruk, itu yang lebih baik bagi kamu. Sè èjhennengngaghi jhubâ' bi' bâ'na mungkin jârèya sè lebbi bhâghus. Tapè sè èjhennengngaghi bhâghus bi' bâ'na, jangan-jangan jârèya sè jhubâ'. Ibu-ibu bân alè'-alè', satèya era teknologi, satèya era teknologi, teknologi rèya mon ètegghu' orèng sè ta' paham, adhâddhi musibah, bânnya' berita hoax bân sakonè' berita hak. Semoga kita bisa negghu' berita sè hak bân bisa ngastètè dhâri berita sè hoax. Hoax bân hak kodhu bisa abhidhâ'aghi. Kèrana sakènto sè bisa dhân kaulâ matorraghi, korang bân lebbina ghi panèka karna dhân kaulâ manossa biyasa, mostè bâdâ lebbi, mostè bâdâ korang, ghi kaulâ mènta sapora sè sarajâ-rajâna. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.